Makosana pampanje pano pali khusa osati masewera tikupanga ndalama pa Malawi pano. Inu taganizani akunena kuti no bungwe lotolera misonkho kuno ku Malawi etitu kumatolera ndalama zomafika 2 biliyoni tsiku lina lililonse. Lero 2 biliyoni yokalowa ndakuti ku akaunti ya boma amwene mawaso 2 biliyoni tilinzinga timenepo 4 biliyoni magayi pomafika ndekutitu wiki yonse kutha masiku 7 tikutolera ndalama zinga kumatolerato ndalama zomakwana 14 biliyoni Malawi kwacha. Magayizi mukuona ndalamazo khusatu osati masewera ndalama kukatamuka Malawiyo kumadabwa zonena kuti muti ikuyendanso motani zakhala motani kuti noti yambe umatolera ndalama zochuluka motere akutitu chisisitemu cha nyuwani chija achiyika ndi chomwe chikupangitsa zonena kuti ndalama zitoleredwa zochuluka zoterozo. Koma akambabe kuti no chisisitemu chakenso chitinu tachifotokozani ndeti fotokoze motere kunena kuti kuno ku Malawi malinga ndi mkulu oyang'anira bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority ndi zonena kuti a Felix Tamblas aulula zoti tikutolera ndalama zomakwana 2 biliyoni monga metanenera. Ndipo ndalamazi zotoleredwatu kungoyamba tsiku limene ndekuti tidayika chisisitemu chija cha nyuwani chotchedwatu EIS, Electronic Invoicing System. Ndipo chisisitemu chimenechi ndi chimene chidapangitsa anthu amalonda kuti achite mademo chaposachita pompa kuti ife chimenecho tifuna chimenecho chisokoneza chani zambirimbiri. Komatu ndi abomatu chikakamireni AMRA chikakamireni nkuchiyika akuti chamba umapezeko zone ndalama zotoledwa zimenezi. Ndino zosonyeza zonena kuti poyamba pa ndinkatolera ndalama zochepa osafananiza ndi zimenezizi sizimafikira pa zimenezizi tinene moteromo. Chisisitemu chimenechichi chachotsa sistemu yakalekale yomweno imatchedwa kuti no ndekuti electronic fiscal devices. Ndipo chimenechi chisisitemu chimenechi chinkagwiritsidwa ntchito kalekale kuyamba ndekuti mu 2014 kumafika pano. Ndi anthu amaoneka kuti amachita zokamberembere pamenepa. Ndi fotokoze bwinobwino funda kuti no masisitemu akusiyana motani nanga kodi kuti idzipereka ndalama zambiri zokhala motani. Okay. Kalekale ndekuti iya electronic fiscal devices imene inayoonena kuti no mukapita ukagwira ndekuti no kandi katundu mu shopu ya mwenye amakupatsani lisiti lija akakupatsani mupezeko zono kuti mutuluka basi mwapita. Koma lisiti limene lijali zonena kuti amakasintha ndalama kapena amakalisintha akapitanso kuseri sizimadziwika. Zoti malisiti aja ndi zoti ndalama zimapita kaya ku MRA kapena amakapekadi ndendende ndalama zizo sizimadziwika. Mwina amatha kukapindapinda zinthu zina ndekuti AMRA sadziwa zimene zifukwa chani pokagulitsa paja sipamakhala wa MRA kuti aziyang'ana zonena kuti awagula lisitili ndalama zathu ndizi. Okay, awaso agulitsa lisiti ndili ndalama zathu ndizi. Mona sizona kuti no malisiti ena mwina ndalama zina sizimapita umene kucha zina zimapita zina osamapita. Mwayiona imene ukambelembera umene umuziwa ndi business wina samafuna profit. Ndi kunapezeka zonena kuti atayiwerengano awawa aku MRA kuthandizana ndi akuboma uko anakhala pasi aliya. Izi zikukhala ngati zotibera ndalama zochepa. Tiyeni tsopano tipange zonena kuti ikhale real time. Tilumikize mashini a mashopu muja ndi mashini athu kuno ku MRA. Automatic nthawi yomweyo amwene pamene ndekuti no ine ndakagulano ndekuti kandi mabeseni mu shopu ya mwenye pa ndagula mabeseni 6 msonkho umene ndikulipira pamenepopo ndekuti ndokwana kaya amene tingoyerekeza bwino ndokwana kaya ndi 2000 tingoyerekeza right mabeseni 6 ndilipira msonkho okwana 2000. Ndekuti chomwe chichitika nchonena kuti nthawi imene ajawa chimashini chawo chija akuchipanga panji wapereka ndalama zokwana 15,000 pa 15,000 imene 2,000 kwacha ndi msonkho opita ndekuti kuchani ku MRA basi ndekuti lisiti lako ndili. Nthawi imene akungoprinta ndekuti lisiti limeneja automatic amwene ndekuti kuchani kuja ni ku system ya MRA nthawi yomweyo akulandira ndekuti information. Shopu yakuti
a Mr Baulen, a shop ya Mr Baulen amene amaodetsa ndekuti no makontena kapena ndi mabeseni mtown mu Lilongwe ndi zonena kuti iwo agulitsatu amabeseni okwana 6. Mabeseni okwana 6 ndi zoti ndekuti ajeniwo ala ndi msonkho umene alipira msonkho ndi woti no ukwana 2000 kwacha, ndipo ndalama zanu kuno mukayenera mulandire 2000 nthawi yomweyo automatic real time amwene pompo osatinso kuti chani yayi. Ndeti moteremo sangapite kuseri nkukasintha malisiti aja kukachotsa sizingatheke fa choti kuja alandiranso ndekuti chani ndalama zimene akutani akuyenera alandire nthawi imene zimagulitsidwa. Malo mwina kuti pakakhale munthu azikaoneka zoona kuti inu mwagulitsa watu ndalama mwakuti, msonkho wathu ndi mwakuti, awonso mwagulitsa mwakuti, kuti pakakhale wa MRA ku shop kuja sizingatheke fa mashopu ngochuluka a MRA sangakhale kuti akutumiza munthu kwina nthawi ina iliyonse sizingatheke, koma ndekuti chimashini achika kumeneko chikakhala chikumatani chikumayikira umboni kuti yayi ndalama zanu mwakuti mwayiona. Facha zimene zija ziwavuta nonso ana anthu ammashopu aja kuti abe ndalama zija, amwenye aja machina aja kuti atenge ndalama zija azipindire maromba zikuta zikuwavuta kuti asokoneze wachito zawo kamberembere malisiti aja kenako akapereke ndalama zochepa ziwavuta. Ndalama zambopita ndendende mmene zimene zipitira ndalama ndekuti zochuluka kwambiri. Chifukwa chanu kupezeka zonena kuti no pa tsiku paja ndalama zikumafika 2 billion Malawi kwacha. I hope kuti zikumveka makosana kumeneko kuti no nkhanizi zikuyenda motani. Chaposachedwa pompa amene wawa anamenya mademo magayi amene wawa ajena amabusiness iwo. Iyayi situchifuna zimenezo, situchifuna chisystem choyipa chimenezo chiwononga zinthu chani, situchifuna mademo amene aja mpaka ankatseka mashopu kuti mukamvetsetse akuti tu ndeti ankatseka mashopu kuti no iyayi mutiphera mabusiness chani koma komadabwe zonena kuti msonkho ukalipira ndineyo fatu mwenye samalipira msonkho riya mwaona olipira msonkho ndine pamene ndikagula mabeseni ajo ndalama yanga ija 15,000 ija ndizoona kuti ndikuyeneranso ndilipire msonkho kuboma osati mwenyeyo iya koma ndikuti mwenye akapeze kuti achita mademo iyayi chani kuti asalipire msonkho siulipira msonkho ndiwe ndi ukalipira ndine nde mademo wazokhala motani. Mukuyiona amene nkayendera nkhaniza pene padza. We're not trying to say kuna kuti no zimene amadandaula zijewo aja ndekuti no zinayi zosamveka anali ndi zina zimene amaona kuti no zikakhota zikhoza kuwaphinja koma no samene azidandaula nkhani zokhuzana ndi msonkho fayani msonkho ndi ukalipira ndine osati mwenye iyayi mwayiona ndineyo mmalawa amene ndiukalipira ndikagula katundu kwa mwenyete koma pokagulapo ndikuyeneranso ndilipire ndalama ya msonkho kuja kuboma ndalama yochoka mtumba mwa ine nde mukayilirira ndinu zikukhala motani mwayiona mukozoona no ukamberembere unalipodi apa nchifukwa mono zoti tiyamba umaluza ndalama nanga 2 billion magayizi 2 billion tsiku limodzi 2 billion osati miliyoni ya koma 2 billion one day. Ayi tiyeni tikatamuke ndithudi komano tikamati tikatamuke ndithudi ife nkumanyadira musone ngati kuti ikutherano pomwepo tikubwera no kunena kuti 2 billion imene ikuyenda motani fati kamango katamuka koma 2 billion jenu kukapezeko zonotuko mukayipindira nthumba pamenepo nde pakhalano ndekuti notu mavuto pakati pa inuyo ndifeyo inu akuemera inu akuboma ndeti pakhala mavuto pakati pa inuyo ndife fazani tikalipira ndekuti 2 billion je tikapanga so 2 billion ndayipanga generate pa zimene tikugula fayi nda Malawi ita amene akupanga sesi osati kunena kuti amwenye kapena za antakamba kale pamene tikupeka ndalama zimene 2 billion kutoya ndalama za 2 billion iru 2 billion mukayigwisa ntchito yotani 2 billion yali lolibe itapangidwe loli ntchito imene ikagwidwe ndi yotani paoneka kuti kodi nonse wina wakakonzedwa kapena zina zake kapena mankhwala apezeka mzipatala ma school block ena akakonzedwa kapena 2 billion imeneyo zimene mutazite inu mutenga 2 billion imeneyo ndikuyipindira m'matumba mwanu nkugawana kumene koko ndikukhotetsa ochita katangale kapena mupanga zimenezozo. We want ndalama zimenezo zizionekano zochitika zake and now tikamakhalano masiku fona kuti no pomatha mwezi akuona kuti nawo ena Felix Rambla sabweraso zafotokoza kuti no pomatha mwezi uno sena naye anayamba system inayambidwa pa 1 May nde pomafika no kumapeto pa 31 May abwera kuzafotokoza kuno kuti no tapanga ndalama zokwana mwakuti obviously zikhala ndalama zochuluka kwambiri. Ndalama zimenezozo tione kuti mupangira zotani ndalama zimenezo mukalephera kupanga zolongosoka ndi tikayamba kuona kuti zinthu sizikuyenda sizikusuntha anthu avutikabe popita chipata osapeza mankhwala
mabuilding ena akasakulongosoka ngati zimisewu ndi zina zotezo tizayamba sopano kulozanizana kunotino kuboma kumeneko ndalama mwambo osokoneza fazani panopa ndeuraulutsa kuona kuti 2 billion tu pa day ndekuti tiyambo mawerengetse zonena kuti pomafika 30 days tikuyembekezera 60 billion makosana iru ndizonso runanga 60 billion pomafika 30 days chabwino atipatsa madigiti koma 60 billion imene muyipangira zani tisambe kumaona zonena kuti nozitukuko sizuchitika ndeti yambo maulozanizala ino kuti mudya ndalama ayi menemo ndi mene zilili makosana lero tunde pamodzi pano nditambalala pano fa pali nkhani pa deski pa ine inutu stay tuned ku Justin Tech Malawi akuti